Merry Christmas. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. No one understood the joke. Nath neb ddeall y jôc. Nath neb ddeall y jôc. Nath neb ddeall y jôc. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. And how about the other boxes, is there something dangerous in 'em as well? No. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. Will they have eaten? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Is it a virus? No. Firws ydy o. Naci. Firws ydy o. Naci. Firws ydy o. Naci. They went to Marrakesh, but they didn't see Rocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw Morocco. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. I thought Twm's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Everybody would have helped. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Wash your hands. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. It wasn't me, was it you? Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Cadair Idris is the highest mountain. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Come here at once. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Is Brittany bigger than Cornwall? Yes. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. I'd like to know what happened. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. He is the tallest in the family. Fo 'di'r tala yn y teulu. Fo 'di'r tala yn y teulu. Fo 'di'r tala yn y teulu. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Shut up, will you? Cau dy geg, wnei di. Cau dy geg, wnei di. Cau dy geg, wnei di. Bring them to me. Tyda nhw i mi. Tyda nhw i mi. Tyda nhw i mi. I am the most modest person in the universe. Fi 'di'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. What will you have? Be gymi di? Be gymi di? Be gymi di? Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Is Ivanka the younger daughter, or is Ivanka the youngest daughter? Ifanca ydy'r ferch ieuenga. Ifanca ydy'r ferch ieuenga. Ifanca ydy'r ferch ieuenga. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Bye. Bye. Hwyl. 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 Hwyl.